Itanyoe ureueng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bèk peurumoh gob. Bèk tapeukeuramat umum tanyoe. Bèk tiep watèe woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bèk mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambô ngon geulungku lé peurumoh gob, gadôh keuramat teuh. Loading, rupanya han sép paket di lôn. Aneuk nyan plak deungoe, meunan deungoe nunggu hana jaga-jaga, ibu lôn tika-tika hana jaga. Ya, rupanya, nyang keujeuet ureueng saleh nyan taat ya. Itu pertama. Yang kedua, na manusia lheueh saleh salah. Salah. Jadi salah nyoe nunggu, sidroe ureueng tinggai seumayang, salah. Ureueng meu'en chip, salah. Ureueng meujudi, salah. Meukat sabu-sabu, salah. Meuzina, salah. Hana boh jakeuet, salah. Cukup le salah. Tapi uroe nyoe pakon salah nyan han jeuet taubah? Karena geutanyoe hana tatumpat punca salah. Punca geutanyoe. Na neutupat, soe tupat, pat punca salah. Ci tunyok jaroe soe nyang na tupat punca salah, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah, pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nyang tanpa geutanyoe sadari punca salah nyang disampaikan lé Teungku Imum bunoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Uroe nyoe tapike tanyoe meuzina dosa rayeuk, rupanya tinggai beuet pih dosa rayeuk. Tapike tinggai seumayang dosa rayeuk, tinggai beuet itu yang punca daripada kesalahan. Pakon ureueng meuzina hana ibeuet. Pakon ureueng beuhôi tinggai seumayang hana ibeuet. Pakon ureueng dilawan syariat Islam hana ituri Islam. Pakon hana ituri Islam hana ibeuet. Pakon ureueng uroe nyoe beuhe dilawan Allah, hana ituri Allah. Pakon hana ituri Allah? Tidak ada wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, artinya hana beuet. Maka punca nyang paleng rayeuk beuet. Maka hana peue tapeubangga, teu aneuk teu seumayang sabe-sabe, hana tinggai seumayang, tapi beuet tinggai. Hana peue tapeubangga peurumoh geutanyoe hana tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Hana peue neupeubangga lakoe neuh hana tinggai-tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Meunyoe tinggai beuet, mandum meuramah. Han jeuet pakèk seumayang. Beuneupatéh. Neueu lôn buktikan jeuet pakèk seumayang nyang hana beuet. Sidroe ureueng inong geukheun, "Teungku nyan sinyak lôn, Teungku, 20 ka umu, Teungku, atawa 22." Laén inong. Nyan Teungku lôn peugah bak droeneuh, alhamdulillah, Teungku tuan. Jilbab Teungku iéh pakèk jilbab. Hana isuet jilbab Teungku, cukup payah isuet jilbab. Lôn peugah bak jih, di rumoh ka suet keudeh. Han mak, bèk teuhah aurat ijak gob. Masya Allah. Nyan Teungku tuan lôn peugah bak droeneuh Teungku. I seumayang Teungku, dumpeue seumayang, hana lôn dumpeue seumayang. Teungoh malam ibeudôh seumayang tahajud, rab suboh seumayang sunat fajar, Teungku lheueh suboh ipreh siat, Teungku ibaca, alèh nyan seumayang duha, Teungku tuan. Puasa hai Teungku tuan hantom tinggai. I gob laén Senin Hamèh puasa, di Sabtu Minggu puasa. Hana tinggai-tinggai. Katanya tu, "Pak jak beuet baroe?" Hana ibeuet Teungku. Ijak kuliah Teungku, lheueh tamat SMP, lheueh jok bak kak i Banda, ka keu kuliah, hana ibeuet, hana Teungku. Oh, ni alet ma neujak. Watèe lôn kheun jak lét ma, kan gata that bahasa hana. Arti jak lét ma kan payah geuplông ma ikeue, ilét jih likot. Saboh, nyan bandua, saboh leumbôi. Ha, siblah dua blah. Han jeuet pakèk seumayang jih. Pat han jeuet pakèk, aci neukalon tu, itu tameuceukeut keu seumayang. Nah, seumayang. Sidroe ureueng salah cara baca seumayang. Maka penilaian Allah Taala bak seumayang. Ya kan? Nyoe ureueng salah. Penilaian Allah bak seumayang. Meusi salah bak geutueng seumayang. Hana beutôi bak tueng seumayang. Ék geutueng seumayang itu. Karena hana beutôi cara tueng aurat, teuhah aurat, geutueng seumayang. Apalagi salah-salah le, salah trok bak bacaan salah. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Ngon sad. Iga nyang ngon sin baca, "Ihdinas siratal mustaqim," siratal. ci buka kamus, ci kalon peue makna siratal, makna siratal bieng. Bieng makna. Jadi, ihdinas siratal mustaqim. Neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Nyang bieng neutunyok. Tinggai tunong, neutunyok bieng di pai laôt. Meunyoe teunak-teunak lé bieng mantong ka kawoe bangkai. Meuramah. Bék salah. Aci mi deungoe lôn peugah. Watée neusujud, bak tika peue ka neubaca? Peue jatuh bangun. Sujud bak tika, peue ka neukheun? Subhana rabbiyal. Aci deungoe lôn kheun sigoe. Ci deungoe, malam nyoe lôn ikot lomba droeneuh juri. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nyoe meunan neukheun. Nyoe. Meunyoe lagée nyan neukheun mulai jameun ka salah. Hai teungku geupeurunoe lé teungku lagée, teungku-teungku salah. Uma teungku bék na peusalah-peusalah gob. Ha, bék meunan cara kheun. Hai teungku meunyoe neupeugah salah, kipat nyang salah. Nyan nyang beutôi ureuëng. Pat nyang salah. Istilah peugah meunan. Bék lagée sifeuet tanyoe lam gampông, nyang geubeudôh Pak Geuchik, geupeugah lé Pak Geuchik. Nyoe tanyoe na ibi péng lé dia dari Banda Aceh, na ikirém péng uroe nyan 50 juta kali pertama. Artinya kali kedua 50, berarti jumlah 50 tambah 50, mandum 90 juta. Kheun Pak Geuchik. Geubeudôh sidroe ureuëng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah ya, salah, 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 salah. Kon, kon, kon lagée, kon lagée." Ha, geuseuôt lé Pak Geuchik. Meunyoe ka lagée nyan kiban cit, ho. Nyan leubeh parah ureuëng kheun hom daripada Pak Geuchik. Kiban cit watée tapeusalah ata gob beuna lam beutôi. Ya kan? Pak Geuchik nyan salah Pak Geuchik. Peue pasal 50 tambah 50, jeuet 90 droeneuh. 5 tambah 5 ka 10 Pak Geuchik. Oh, bin kheun Pak Geuchik. Ah, rab meuramah 10 juta. Meusti. Nyan. Jadi, tidak salah. Ci neudeungoe lôn peugah salah. Sidroe ureuëng teugeusujud subhana rabbiyal a'la kheun. Kalimat a'la dua boh. Ci neutuléh kalimat a'la, aleh ipoh im teubaré peue? Teubaré a. Aleh ipoh im teubaré a. Lôn tanyong bak droeneuh, aleh na lam Quran? Hana aleh. Aleh hana. Nyang na alif. Tanyoe aleh tabaca. Aci lé ureuëng baca alif lam mim. Ka hantom nyoe. Alif lam mim. Nyang na alif lam mim. Teuma ka teulanjur tapeurunoe. Meunyoe meunan alif, ipoh im teubaré a. Tatuléh saboh teuk im, ipoh im teubaré peue? Ha, nyang keu teubaré o na. Ci deungoe lé, nyoe paih seumayang lé. Nyang beutôi peue ta a'la, subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku, a'la yang lebih tinggi. Meunyoe meunan aleh ipoh im kiban cara tabaca aleh. A, beuteuha babah, a. Aleh nyan ain, peumuet lam rukung, ain. Meunyoe aleh ipoh im, subhana rabbiyal a, beuteuha babah, ain, peumuet lam rukung, subhana rabbiyal a, a. Hana patéh na tanyong Bapak Camat. Geuteupiké lé ureuëng keupeue yue tanyong Bapak Camat. Pak Camat nyoe ahli, ya, geuh ureuëng kari. Ya, maka lôn peugah bak nyan tanyong, geuh tukang beuet-beuet jameun. Ya, watée daerah lôn, watée KKN jameun, geuh tukang beuet, pernah jeuet keu juri kamoe dua. Nah, ka. Meunyoe meunan subhana rabbiyal a, a, a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a. Beumuet lam rukung. Nyan barô a'la. Nyan keuh subhana rabbiyal a'la, a'la bandua, ini poh in. Hana beutôi na gurée tajwid dong inoe. Nyan, neukalon. Cit lateh. Watée lateh subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la. Alah, teungku hanjeuet teungku ha. Huköm payah keu teungku. Seumayang nyang geutueng lé Tuhan payah. Man seumayang lé uroe nyoe kon seumayang geuyue Tuhan, kiban cit seumayang heuet keudroe. Meunyoe seumayang heuet keudroe, ka lagée heuet keudroe. Takheun ju peue nyang roh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, oh ya Allah. Antum, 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 jawab ni. sujud tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan meunyoe roh tabaca, na makna cit lagak. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn, warfa'ni, neuangkat deurajat lôn, warzuqni, neubri rezeki, wahdini, neupeutunyok lôn. Kok ka makna? Tapi meunyoe roh salah ka tabaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni," takheun. Meutuléh wajibur, tabaca wadubur. Cit kalon lam kamus makna dubur. Lam kitab na kubul dan dubur. Kubul rot keue, dubur rot likot. Na muphom dubur? Bahasa Aceh ju. Leubo. Dubur ka leubo makna jih. Meunyoe roh lam seumayang nyan takheun, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Waduburni," neubri leubo keu lôn kamoe. Dong hana geutanyoe lé Allah, leubo awai pun hana pakai lé. Meuramah gara-gara hana beuet, maka punca salah tinggai beuet. Maka luar biasa nyang geusampaikan Teungku Imum meunoe, walaupun hana panyang, nyoe kupakat hijrah. Hijrah beuna beuet aneuk muda, beuna beuet, bahagia udép nyoe beuet. Ya, aneuk-aneuk miet beuna beuet. Droeneuh ureueng tuha beuna beuet. Ya, peugöt beuet lam gampông nyan keuh baru. Ya, deungon tapeugöt beuet nyan udép Islam. Nyan cara peuudép Islam. Singoh nyoe udép nyoe lagèe neukalon lagèe Palestina uroe nyoe. Palestina jangankan ineuk beuet, mi seumayang, mi pajoh bu hai teumeung. Tiep malam itimbak lé Yahudi, geurumam-geurumum. Hana watèe teumeung keuneuk meuseunang siat. Aneuk geutanyoe teumeung meu'en lato-lato. Idéh di Palestina, ha, gadoh ngon lato-lato Israel limpah nyang leubeh. Ya, meunyoe meunan nyan punca salah. Ka keumbali. Nyang peurtama manusia saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saloh. Nyang saloh nyoe sigoe-goe teupeu. Akai saloh basa Aceh. Uroe nyoe taat, singoh taun. Nyang ureueng saloh. Dan geujak u meuseujid beumeuratéb. Teuka rumoh. Dan geujak u meuseujid beumeuratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iteubiet ya Allah, meukeubah-keubah ya Allah. Rupanya teuguwoe u meuseujid geujak ngon silop swallow, teuguwoe. Lé jak u Sabang, teujak bak binéh pasi, masya Allah, teuta u pakèk tupi, pakèk ija krông, ya inong keunong ija teuleukum, sang-sang cit aneuk dayah lateuk mandum. Bereh. Meunan macam tapeugah peraturan. Nya, tapi nyan hak ék tapeugah peraturan, ka cukup aneh. Malah nyang luar biasa, watèe trok gob keunoe, ka tanyoe lagèe gob, kon gob lagèe ta. Dibulèk-bulèk watèe trok keunoe ngon luweue puntông, di ureueng preh ngon luweue kolor. Paléh ureueng preh ngon ureueng trok. Tanyoe ureueng Aceh aneh. Aneh patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabé-sabé Inggréh, peue basa ipeugah bah? Basa Inggréh kan? What is your name? Ya kan? Good morning. Please sit down dan sebagainya. I love you, I love you too, you love me. Kan basa Inggréh peugah bah? Nyang sabé-sabé Inggréh. Awak Cina teuh meureumpok sabé-sabé Cina, peue basa ipeugah? Basa Cina, fong shai tong si xiao chong fong si tao hou qing. Sibok di basa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabé-sabé Jawa, peue basa ipeugah bah? Basa Jawa rek nan, Dimas wis keupetok neng kene, ojo lali, ojo kamampir kambi aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, nu. Jawa ngon Jawa basa Jawa. Nyang hak ék tapike nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak Beurangong, lakoe awak Lam Rabo, peugah bah ngon miet Indonesia. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit canggung pop. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureueng Aceh, mak droe ureueng Aceh, peugah keu aneuk miet ka han jeuet lé basa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong dak awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, Dek. Nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak leku kejak lah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon lôn keumeung peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureueng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Ta-eu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureueng beuet Quran watèe lheueh mugreb, nyang keu bak dayah. Bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takue. Sombong tanyoe nan tuoh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Ureuëng kaya. Ureuëng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn meupeugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 Teungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, nyan, kuota nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng dicroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank péng mandum. Miliaran péng poh 6 ka itôb. Ya kan? Kong kuk ujai péng lam bank, tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt lôn jak keunoe na lôn teumeung wét-wét keunan siat. Lôn jak kalon teuk dealer-dealer moto, showroom moto lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt, moto ka itôb. Dealer moto nyang moto mewah-mewah, miliaran yum di dalam teuh sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dealer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang mugreb, ureuëng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulée karéng, gohlom meukat ulée surée nyan. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn meupeugah. Soe sombong tanyoe nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureuëng kaya-kaya mugreb poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. I tanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh mugreb. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, mugreb mantong lam blang kadang. Masya Allah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teumat piala, gadôh jih likot. Raya piala ngon ureuëng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aléh ba, Teungku. Hana patéh. Pak geuchik droeneuh ureuëng beuet seulimum awai. Teungku imum ureuëng beuet seulimum. Malém-malém that ureuëng gampông droeneuh. Geuchik ngon imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara bék geutreun-treun lé nyan, neupeuék beumanyang lom. Béreh nyan. Tapi na leupah Pak Geuchik nyoe pih hana treb lé, nyoe pih hana keuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudeh geuchik nyan. Oh, takot beungéh geuchik laén, jalan laén nyoe. Artinya beu ureuëng beuet mantap, ya kan? Hai, seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka pernah geubeuet ian nah. Meunyoe ureuëng pernah beuet ian nah, artinya pernah geubeuet bajuri. Ureuëng meunyoe ka pernah beuet bajuri, artinya pernah geubeuet matan takreb. Meunyoe meunan geuthat hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureuëng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe geuh. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubuet efek bacut. Bah buet efek. Tulông hana gét sagai. Satu, bah buet. Ka efek mantong neupeubuet. Ureuëng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, hem tageureuhem. Muphom ju. Geucok HP-HP geupeulon ju geuduek meutiko ju. Pakon? Enggak nya ureuëng ka muphom dah seumeubeuet. Tapi nyang hék di model nyoe gua, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ah? Tageureuhem, ibalah jih. Peulom meunyoe na meulimong ploh ita seumeubeuet. Idroe ni rumoh lhée aneuk miet. Meunyoe biet ni yue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droe ni ibalée meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak kapolsek. Cukôp jrat teuh. Ilôn tuan kali lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Sale il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat Hana saban bak Tuhanku ureuëng malém duek di rambat, ureuëng bangsat duek di dapu. Dapu runoe ngak galai. Tapi watée ikheun pane meunan. Saleh el jahil tina tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Teuh tayue kheun tu balai, ka kheun laju, kheun laju. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang teuh takheun seungab. Seungab mandum. Teududoe meusidroe hana meusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet. Ibeuet lom, mata teuh. Tabeudôh tajak, tak peurunoe sagoe nyoe tadeng pat, nyang pat teungku cikheun. Aleh teubaré a, aleh teubaré a. Imeusu blah radeh, teungku, kacok puréh lom. Tabeudôh tajak keudeh, bèk kacok puréh gob, pulang. Imeusu blah radeh, teungku, kacok Quran lom. Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, teungku, kacarek jakrong lom. Hai! Tampa geundeuk, imeusu sagoe jih, teungku, sakét ié. Takheun bak jih, jak treun ju bagah-bagah. Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, lheueh itoh ié, icok idong bak kulah. Meu'en ju ié keudroe lam kulah. Bak ié hana gayong, icok tupi, curong ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, treun ju ié, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe ié teuh balèe, tapike rhot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rhot lam kulah nyoe?" "Rubah nunggu." Ban ta-eu jih ka bulut, takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai that lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét ié." Ingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe neuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié angku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balèe-balèe mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jam musala, aduh hai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukup hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watèe geujok bak dayah ka tamat Quran lhèe goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon mai nyang jeuet lé? Ayah nyang jeuet lé. Padahai mi, ci neukalon beuh. Ci neudeungoe lé dang-dang tapeugah keu Nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Ka nyoe? Han kiban takheun ayah meunyoe hana aneuk. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Nyan tugaih seumanoe ayah. Peugafan ayah. Seumbahyang ayah, seumbahyang manyét. Tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan? Di gampông Beurangong nyoe watèe meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Aci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jeuet geuteuôt tiga-tiga. "Assalamualaikum." Teungku Imum, "Waalaikumsalam." "Teungku Imum neulangkah keunoe, bapak lôn ka meuninggai." Geukheun Teungku Imum, "Ka seumanoe ju? Ka peugafan ju?" "Kon keunoe neujak Teungku Imum, watèe meuninggai yah lôn na kutelepon kah?" Oh, droeneuh tugaih neuh Teungku Imum, tugaih lôn geupeugah keu imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong imum di meuseujid. Nya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue seumanoe yah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum lôn han jeuet, Teungku Imum droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah pakon hana kajak? Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku, hom Teungku Imum lalè ku ngon chip. Mubuet laju, hei nèk keu nyang bak chip nyan yue seumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Ah, meunyoe meunan sama-sama tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ongkoh seumanoe 500 ribèe. Itu lah aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku Imum 500 ribèe, meunyoe hana péng 500, ka bak dor seumir kadang itém 50. Alah, kon lôn imum, nyoe lôn imum meunang thot. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watèe maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungèh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bèk tapéh watèe maté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok lam punggong. Seubab teumaté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe Teungku Imum singoh keunan. Teumaté. Nyoe watée udeb, culok jaroe keunan, ipoh Teungku Imum. Tapi watée maté, nyan ka na idin untuk culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho neuh ureuëng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bék watée geupajoh breueh fitrah saboh siaré mupép-pép bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua aré hanjeuet leubeh keu Teungku Imum koh teumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Teuh neujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh. Meunyoe neubloe cindoi lhée boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureuëng laén teuh geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek ho Teungku Imum nyang pat kueh ngon neubuka puasa. Eunteuk na leubeh péng neubloe ija krong meudua ôn nyang gét, neucok siôn neujok Teungku Imum nyang pat ija krong neujak meulasah. Droen seubab seuréng neujak meulasah kèe hantong jak-jak. Neubloe tupi nyang gét Teungku Imum pat seudeukah tupi. Teukarab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droen neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugét neujok keu Teungku Imum. Beutôi Teungku Imum keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh. Nyang meunan taboh jasa Teungku, ka, ci neukalon teuk nyang peureulée peugah keu nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureuëng agam na peurumoh, na aneuëk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuëk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuëk teuntée tugaih peurunoe nyan bak ayah, droeneuh ureuëng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom peurunoe-peurunoe gohlom. Peue kupeurunoe?" Peurunoe fardhu ain. Peue fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bék hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagée sôk jilbab, nyan salah. Watée neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keunoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Meunyoe neusôk teuleukom lagée nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureuëng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka teuh tatui seumayang, ci keunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malée-malée lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam teuh meusilak tupi, nyoe kon bak timoh ôk nyoe. Nyoe batas timoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureuëng nyang na lam gampông nyoe. Na ureuëng teungku lam gampông nyoe, ôk gobnyan ilikot itimoh rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan. Meunyoe u sampéng nyan bak itimoh ôk ju. Keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan tah muka, nyan dimiyueb punyueng, nyan, ci neumat, iyueb ôn punyueng, na tuleueng, nyan tuleueng nyoe, ci mat bak muka droe, bék mat muka gob, ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong, nyan, meusambong tuleueng nyoe kan bak punyueng blah rat noe. Nyoe keuh noe batas muka. Maka teutatui seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya eunteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah, maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan, maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusôk teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh tanyong bak Teungku Imum droeneuh na jak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe, nyan keuh maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureuëng beuet, kok mantap. Watée mugreb ibang meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga. Ija krong teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi dak-dak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal, trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Seubab kamai tanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jipeugah WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Tem mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Empat ko. Teungoh kutueng seumayang." Bagah beuh, gét, neupreh ilée. Siap tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuk ureueng gasien, gasien-gasien tanyoe aneuk miet ku ramé, ku idong aneuk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta nin aneuk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukup kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kop kaya ika, aneuk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kop gasien teungku aneuk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutapeuék aneuk miet tanyoe mandum dalam. Bak idong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Bak geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumèe ka siap, ka mandum, ka, atô sak bupah, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watèe geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lé peugeuh keunoe malèe gob-gob." Keupeue geu-eu ateueh muka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilèe. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut, nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet taramé nunggu, itu kubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that trép jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubeuet nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Sabab seumayang nyoe mi meutuah lagèe bahasa Aceh cit, lagèe bahasa laén, bèk ôk salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureueng geucok ija, teungoh geuduek likot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watèe sampôh pelak honda, lewat ureueng, itanyong lé gob, "Peue ta neupeugöt?" Geuseuôt peue ta geupeugöt. "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? "Teungoh lôn uet. Uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugöt, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan ka saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan bèk ôk sagai. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukheun lôn kalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watèe sujud bak tika peue ta neukheun droeneuh, teh seumayang. Bèk ka seuôt kah lé bak ma ku. Kah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, lôn peurunoe maling ku teuba anjék lôn. Nyang tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubareh a. Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in teubareh a cit. Nyang kheun teubareh o na? Hana? Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in pih teubareh. Saban ka? Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A, H, E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W, A, H, E, bak ujong bèk taboh D, taboh T, puta. Pat cit beda? Huruf ka beda, pakon tan baca saban? Meunyoe meunan, meunan jih, Teungku. Meunyoe aleh, a, watèe takheun a, beuteuhah babah, a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh ain. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah, ain beumu'at lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan ain beumu'at lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureueng, that payah lagèe Teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagèe heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, tung, Tuhan, tung, jok gob deh. Ya kan? Ha, lé tetap tupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun meulayeue. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah raya nyan sang geulong. Sidroe ureueng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh, bismillahirrahmanirrahim. Lôn su ka paroe that, hana piôh-piôh bak. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureueng baca Quran lagèe nyan geudong seumayang, jeuet keu imum, atawa kon imum lagèe nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neueu pat salah, nyang keu lagèe Wahid bunoe Teungku. Bak Ahad. Neuwoe rumoh neucok polpen neutuléh kalimat Ahad. Aleh. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Puta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh. Ha. Bak ujong keunoe bèk dai neupeugöt ta dua titik maté. Puta bacaan? Neueu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku, cara baca. Meunyoe, maka ureueng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode bukon nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureueng awai meunyoe maté ba tinggai, puta tinggai. Tinggai beuet, maté ba tinggai beuet. Meunyoe maté dai tinggai, ha, nyoe deuk ramé ureueng sot. Ci keumpeuen saja lam ulèe tu. Maté ba tinggai beuet, meusti ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beuet ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ha, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bèk salah peubuet. Bèk enteuk nyoe Ramadhan ka toe. Ingat neumie muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah, sai maté dai tinggai deuk. Midong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jeuet woe ya pajoh bu lé. Ha, ni teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba teuka tapeurunoe kop jai salah nyoe. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu teuk lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Puta kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nak nan teupeue lah dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teuh makna, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Teuh makna, "Neupeuampôn desya lôn, ya Allah, Rabbighfirli, ya Allah, neupeuampôn desya lôn, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk." Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai hana jipakée lé, ya. Meuramah teuh kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bék teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang kamoe ploh thon bak seumayang paki. Nyang galau dan laén. Masya Allah, tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul, empat baru kung itu. Qul, katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah, kul. Qul huwallah. Kul, akala ya'kulu, kul, kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikeue Arab, silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teuboh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan dipajoh. Tu'oh malaikat kulung kop saboh tika, keu adek ma keu mandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan, leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan, kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keuh tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom kueh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk. Ayah peurunoe aneuk. Peue ta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watée puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék haji, peurunoe ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudosa. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, dosa. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam jak jép espresso, dosa. Geujak-jak keudroe geudosa, geuéh keudroe, geuéh dosa. Pakon? Galom peurunoe aneuk ngon, gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, kareuna gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan dosa rayeuk ayah, meuploh ribée thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông. Beudôh tayue jok, tayue jak peurumoh, tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk, tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe. Ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribée thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gét akai teungku peue hana? Nah, keumalan nyoe barô neupeugah akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bék tamong lam nura. Meunyoe meunan hai mi buntuah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuah, abu, abang lôn tuan, ureuëng syik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulée nyang na ateueh takue neupakée keunan sigoe-goe. Ci seumike sigoe padum, ék cocok tabayeue sijuta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue sijuta keu teungku. Watée neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20.000 geulakée lé teungku sibuleuen lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kôb gét akai gurée-gurée tanyoe nyoe. Nyan tanpa tasadari, tanyoe taéh-éh keudroe geuh, tapi gobnyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bék neupasoe lam nuraka, pakon aneuk gobnyan ka geuseumeubeuet lôn, ya Allah. Ya Allah, bék neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh gobnyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Nyan kalon gét akai teungku. Nyan baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet na dayah, lôn kalon tanyoe nyoe pat sagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Jak jok aneuk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat teungku, nyan geupinah azeub 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureuëng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeub 40 uroe. Gara-gara lewat aneuk miet, aneuk miet beuet, apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan teumeubuet, hana peue pih ureuëng lam kubu, pré total tu. Keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, main Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keulebihan na ureuëng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe keulebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, peue keulebihan nisfu Sya'ban. Nah, nyoe sebab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka payah tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that, Teungku. Karena jameun ka gohlom na listrik, gohlom na sente, gohlom na lilin kan. Hana si lagée lawét nyoe, mata jak tanyoe that jai sente. Peulom kamoe agam that jai sente, lhée boh sente. Hai maksud lôn lhée boh sente, bak HP pih na sente kan, jeuet tapeudeb sente. Alheuh nyan sente droe teuh saboh. Hai maksud jih sente cas nyan. Hai nyan bak keh pih na sente, maka lhée boh sente nyang meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that, Teungku. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watée geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat putéh cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, ubé ulée meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, ban geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuëk batée raya. Aneuëk batée. Meutahe teuk Nabi Isa karena aneuëk batée nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batée lôn dub noe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulée, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lom ateueh batée nyan. Teungoh neukalon ateueh batée nyan, duek beukah batée teuplah dua. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata lam batée nyan na ureuëng. Nyan, hana teujalok teuh na laôt lam batée na ureuëng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet, teuroe neucok parang neuplah batée-batée. Rupanya watée teuplah batée nyan na ureuëng di dalam, ureuëng dalam aneuëk batée nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue ta neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Ibadat? Ya. "Ma ta'kul?" Peue ta neupajoh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue ta neujieb? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Teugrah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ie." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuëk batée ureuëng nyang geupeuudeb Tuhan, lam batée geubri rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulée kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuëk batée geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureuëng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureuëng nyan nyang ibadat 400 thon. Kri geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe goe trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ha, nyan ka roh geutanyoe dalam peudeb-udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Peue ta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyang sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Watée tabalek tiek jaroe siblah rot uneuen, tiek jaroe siblah rot wie. Biasa Aisyah watée geubalek ma geutiek jaroe keudeh rot uneuen kadang. Keunong dada Nabi, watée keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe watée balek malam teukeunong dada lakoe tapike bak geuneupot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem teuh uroe geuh, u tugaih. Trok 20 bak teuh bak u, mam nyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang nyoe tasambong watée karab trok u langét geuphon geuh. Jak plé aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teugeuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada kon, jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe hana meutheun teumpat, geubalek rot wie hana meutheun teumpat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuh teuk. Geupeudeuh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keunan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Peudeuh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teuh gadôh Nabi teungku u meuseujid ka seutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam dak seutôt u meuseujid. Meuuroe ham deungoe. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, "Na deuh lakoe lôn lam kawan?" Geuseuôt lé imum syik, "Dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak." Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, tingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugedong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meurôh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyang keujadian, ka roh tadong bak pintoe roh tateurék lagu sikrek. Mantong hana lakoe teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teuma lakoe tanyoe hai gadôh, cit ka kanto polisi tadi. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén peurusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Tingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, ai peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuréng that geujak curhat bak Fatimah. Tingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Kareuna sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teugeujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusina aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng teungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe teungku lomba lari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô tanyoe teubiet jih kau lam barô teukeb keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, oh, tubat lam seupôt, hana sentée lom, kiban keuneuk jak meusipak batée-batée. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt lam maté kuseutôt hana. Hana maté ci neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyoe jak WC tajak ban tapeuhu, ka sikhan malam tapeuhu, hana udeb, rupanya meubola tan, pane udeb. Nyan ban ureueng tanyoe. Gét bola hana gét ngon udeb. Gét ngon udeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, cit deungoe lé. Ha? Kiban? Geuék RBT. Hana thon marit watée nyan. Ha? Nyang intat lé pageue syik. Meucamai gohlom na. Bèk neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa keuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lheueh nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém teuntang ureueng peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bèk teumanyong. Nyang teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, geutok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana peutom keujadian lagèe nyoe, teungoh malam geubeurangkat. Hana lôn tuho lé ho keu ayah, meususah teuh. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupakat Hasan ngon Husein, peugah mandum jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, "Ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan." Beudôh jak teuk malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Lheueh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka geujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya, geupakèk sentée ulèe, jak lolo peulandok. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu han deuh. Ka, rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajée, pakon teungoh geumo. Keusoe geumo, geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng Beurangong. Peue ta geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah, wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, nyang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wa shalli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keuyue meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuk tameudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureueng nyang kheun, ladôm ureueng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Mangko peue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan i langét?" Tabalek tanyoe, meunyoe kon Tuhan i langét pat? Seuôt lé jih, "Hai, Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan, i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Kita, "Walau kuntum," pat Allah, "ainama tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan Tuhan Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u, lagèe ureueng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, tameulakèe bak Tuhan, bèk meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bèk ngon Tuhan bèk meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bèk teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Watèe tameudoa bak Tuhan meunoe, na ureueng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju, ya Allah, peue nyang hawa droeneuh, ilôn na peuhalé droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana kupeugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe doa, geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulèe tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulèe kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyu, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakèe bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langèt neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oi lôn sakét, Teungku, Allahumma syfi mardana. Oi lôn peureulèe keu peurumoh beugöt akai ngon aneuk-aneuk, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun. Oi lôn beuna aneuk nyang saleh, Teungku, Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, nyang bèk meunoe, Tuhan neubi ju nyoe na buah lé, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bèk teupeurinci that. Meudetil that. Ban tameulakèe bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugöt rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh pingan, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV jiatô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan mantong. Bèk atô mandum. Lakèe peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Lanjut. Bèk atô mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nah, lheueh nyan aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat. Lheueh nyan, ya Allah, tumèt beulagèe boh manok gampông." Lakèe tumèt beulagèe boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagèe boh iték angsa. Kan doa. Buka, na deungoe leubeh teuh. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat di inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beu teuh, hana panyang-panyang Melayu. Dakwah cit beu jih, jih ata beu mangat nyoe ka le pane lom. Lagèe tanyoe pajoh rujak. Iboh rujak dua aneuk lam cupé kok mangat, bai beuet saboh ayam tho ék mubuet. Ka meunyoe meunan Nabi geutanyong Teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadhihil lailah, Jibril? Peue malam malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, ya, ni malam nyoe, ya malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langèt nyoe. Cit neukalon watèe. Han deuh taeu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langèt. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuampon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakèe bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuampon dosa." Nyang peurtama beuampon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuampon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuampon dosa ureueng deungoe dakwah, ya Allah. Ampon dosa awak thon. Alam na awak meukai luwa. Ha, nanti gua doa je mandum. Pokok jih mandum teuh mandum beuampon, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureueng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuampon. Muphom? Meunyoe syirik hana, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumèe tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuampon malam nyoe." Nyan malam teuhah pintoe langèt, tapi han geupeuampon. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Ya, seulaén daripada ureueng nyang syirik, "Illa man kana sahiran," ureueng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watée nyan. Watée nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat. Geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watée geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue. Ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureuëng sihé, sabab hai dah mubuet. Na nyang peugah kan ileumé sihé han jeuet rhah ék. Ma paé ateueh na rhah ék, ka mèt-mèt punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureuëng sihé na geutông doa, salam, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Na doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan kan na? Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan hana peue nyan jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah keunan masyru' ikeue. Nyang biasa nyang bak dayah na inong nyang seuring that masyru' ku. Teungoh-teungoh hidup, au! Ha, meutali abi. Ai tamong. Ti krab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas lé, gadôh tabaca keu jén leumpap nyan. Nyang aneuk murit lôn nyan lôn teumeubeuet-teumeubeuet nyan tamong-tamong sampai dudoe teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lawét nyoe, padahai watée beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampai ka jih kai meurajah-rajah kan. Ku that gawat keujadian. Bukai lé. Nyan nyoe nyan jén nyan, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Kon na model geutot apui teungku geupeuduek ngon apui geucok campli kleng nyan siteungoh kilo geutiek lam apui. Jibeudôh asab kon lé ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk taka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulée. Kali nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Ka oi saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukan tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureuëng teungku nyoe jén göt teungku, tabalek adak göt pih jén. Hana cerita jén göt. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari dalam syeuruga, u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop u dalam lé jén, cit teumeuke. Maka hana cerita jén göt. Maka nyoe beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah teungku, kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an baca, hana masalah, baca pruh teu ureuëng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet nyoe. Oh, hanjeuet keu Quran teungku. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai teungku lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet nyoe bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah meuwoe keu bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu bismillah teungku. Ni alet ma ni jak lé. Kiban cerita bismillah hanjeuet. Maka ureuëng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe. Cirek han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salaf musyahinan. Orang yang bermusuh-musuhan. Nya meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peraturan tanyoe han geubi dendam-dendam leubeh bak 3 uroe, geuyue meugöt-meugöt. Ureuëng meudendam-dendam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Nyan kiban cara teungku? Eunteuk watée lôn beuet jaroe neubeudoh nyan awoe ju ngat meuhi droeneuh ureuëng meudendam-dendam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông teungku penyebab mudah that-that gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Sebab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watée musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan bokeh tameudendam-dendam tentang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Tang-tang partai nyan cit jak bang teuh lam syeuruga keudeh. Mupakè guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajèe partai han geudong teumpat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén jak. Di awak PDI minah watèe Golkar. Bayeue lé awak Golkar PDI jak laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat-that item niat. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Ban geukalon bajèe Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajèe PDI. Gara-gara bajèe geulhoh seumayang. Di awak PA baidang Allah, bayeue PNA sampai minah laén. Di awak PNA pi bagi PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe. Mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Peue nyang paké nyan masalah. Ladôm na adoe ngon aduen meupaké hai tem ganggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang paké jih. Ikheun lé aduen, ikah kan adoe kèe, meunyoe keu droeneuh kadang kah kan adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroen pih kan aduen kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek meupaké gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudah Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neulangkah meulasah." Peue na cara Pak Geuchik tanyoe buet malam Senin biasa? Keupeue neujak malam minggu? Reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. Pak Geuchik bèk na uroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe nyoe. Kutumpom lé lam mon deuh. I Pak Geuchik pih nyang deuh nyan raya panyang, matrat Pak Geuchik, apa ku kèe-kèe deuh. Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neuteubiet meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon aduen." Iseuôt lé adoe, "Droeneuh Teungku Imum bèk na uroh nyan. Droeneuh imum, imum sagai bèk na uroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong nyak eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakèe idin ka kalét ma keu kèe-kèe, ka lakèe kontak listrik. Rupanya hai tem gèt bandua Teungku. Udah trép hai tem gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma duek lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe ikayèe kok paneuk bak jaroe Teungku. Mi teubiet bui saboh. Udah raya bui ngu. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuh adoe, khungu mi teugom adoe, meucikap teuh adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, ku that raya bui. Watèe teungoh rô darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Geupap ku geubui nyan ikap adoe kèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geureubang geureubum, geureubang geureubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jirô darah, ipangkèe adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampai puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampai gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugèt lé Teungku Imum han gèt, geupeugèt lé Geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui peumat jaroe, barô peumat jaroe. Nyan ureueng nyan han geutueng doa malam nisfu, ci deungoe lom bèk uteuen nyoe hana trép lé kabeh. Peue-peue droeneuh meukaran, hana peue nak peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Syakban. Oh lheueh kahen musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureueng jieb minuman arak. Watèe meuceukat keu arak, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök, lagèe sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureueng nyang mengkonsumsi narkoba, nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kala. Salam hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Teumasok au musirran ala zina. Ureueng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureueng kheun, na nikheun lé namiet muda beurangong. Teuma, na Teungku ureueng hana geupré-pré keu meutina. Kan geupiôh-piôh cit teuhek Teungku. Hai nyoe bèk teubayang meunan, kan? Arti hana pré-pré meutina, ci neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina, Teungku. Hai. Soe parah ureueng meutina ngon ureueng tinggai seumayang? Aneh na leubeh parah ureueng tinggai seumayang. Ureueng meutina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureueng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watèe. Siuroe hana seumayang limong boh watèe, saboh watèe tatinggai seumayang padum ploh ribèe thon payah talangong nuraka. Cukup bahaya dosa ureueng tinggai seumayang, ku. Meuzina gohlom teuntèe 3 minggu sigoe tateumènggu. Pulang ngon peurumoh gob, kadang na lakoe rumoh dan tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon bu, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya cara meunan ta-eu zina. Na zina nyang hana ta-eu lé tanyoe ngon mata ulèe lagèe nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakèe meu'ah, meusti di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh teungku ka 3 buleuen hana ureueng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureueng su tek tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureueng tuha grebek. Watèe tagrebek, rupanya meurimpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, teungku, ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ah, ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureueng meuzina, tapeuriksa tiep Beurangong tu. Nyang geukheun zina peue lé? Nyang geukheun zina peue? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureueng agam ngon sidroe ureueng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lheueh meunikah, ipeubuet cit lagèe nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka nyan? Kan ka geubalek nan? Peue geukheun? Meujunub atau meusetubuh. Maka na manoe, manoe junub. Sebab ka na huköm. Tapi watèe meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watèe ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureueng bak meunikah nyan syarat meunikah 'oh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan, syarat-syarat jeuet keu wali peue? Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureueng Islam, cit beu Islam wali kan? Han jeuet idang lé kafé kan? Ka, beu Islam. Alheuh nyan beu beurangkal. Alheuh nyan beu balek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Alheuh nyan gobnyan bèk pasék. Ka ya? Peue pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureueng nyang peubuet desya rayeuk, pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali. Wali hana puasa, jeuet keu wali. Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali. Hana geujak beuet, jeuet keu wali. Tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureueng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Alheuh nyan hana geujak haji, gobnyan ka mampu, hana geujak haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue ipeubuet? Zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah, meugeuseumayang tan, na ureueng lakèe aneuk, geupeukawen ju. Geupeukawen geudang gobnyan wali. Hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya nyang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah, takheun meunan. Ha, meunyoe meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Geutanyoe nyang na deuh zina, tan lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe, na keujadian lagèe nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka na geulawa kèe-kèe ngon batèe. Ci seumiké siat. Na, bèk seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali. Nyan, keupaki teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salam, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok seuréng tadeungoe ceurita nyoe, kok durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe, nyang geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cit bak aneuk teuh tapeugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahid peugah. Na kateu'ot-teu'ot lôn. Geutanyoe tapeuingat aneuk bèk teu'ot geutanyoe, geutanyoe tuwoe teuh nama teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, geutanyoe pih na ma droe teuh. Geutanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, geutanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureueng chik tanyoe? Ureueng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureueng chik teuh? Ureueng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureueng chik, nam droe ureueng chik teuh. Tah ureuëng chik tanyoe, Teungku? Yang pertama, ureuëng chik yang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara gobnyan kan? Nah, hakikat droe bak Allah, maka na ureuëng lheueh meukawen hana aneuk. Nah, tapi secara adat, ya, dua gobnyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureuëng chik teuh, ka tabok, nyan ureuëng chik. Alèh nyan na ureuëng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureuëng inong nyang ka geujok aneuk gob jak agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureuëng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe, Teungku. Kamoe agam, pluk meukawen ngon droeneuh, pluk meuninggai droeneuh. Nyang ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Seulama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureuëng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka chik. Sampai geupeubateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé barangkajan, padahai ma gob awai. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk geuh nyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureuëng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureuëng chik. Ureuëng chik sebenarnya ureuëng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhir. Soe? Nyan keu gurée teuh. Nyan gurée teuh ureuëng chik. Durhaka ngon gurée u langét jeuet po. Maka nyoe keuh penyebab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dubna ramé ureuëng beuet di Seulimum. Dubna ramé ureuëng beuet di Lam Bateuk. Dubna ramé ureuëng beuet di Ulèe Titi. Dubna ramé ureuëng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, han lot lé Aceh nyoe, Teungku. Meuribée ka ureuëng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum, Teungku, han lot lé Banda Aceh nyoe, Teungku. Tapi ternyata ureuëng nyoe cukup payah bak tamita, Teungku. Pakon han item malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurée durhaka. Hana doa gurée. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe gampông kujuri main bola sagai pakai leugop. Di dayah ka jeuet keu ukur that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet, teuh diwoe gampông rupa-rupanya tukar rah-rah glah bak keudè kupi teuka. Hana pai pakai lé ureuëng gampông. Durhaka ngon gurée. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureuëng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureuëng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureuëng. Rupanya dudoe teret, bum, rot, sampai uroe nyoe hana ipakai lé, gara-gara durhaka ngon gurée. Mamèh na nyang tho bak lôn takot, han teumeung woe lôn takot peugah. Meuteumike keudroe meulikot lôn tu. Uroe jih kon tilop-tilop icom lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurée, durhaka ngon ureuëng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureuëng keuramat, lakée meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh, soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai lam rumoh geutanyoe lhée droe ureuëng keuramat. Nyoe bak ureuëng keuramat lhée droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoa. Soe ureuëng lhée droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe, nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureuëng nyan, murka Allah bak murka ureuëng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureuëng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhée soe? Droeneuh ureuëng inong lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bak lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoa bak lakoe. Ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusti na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Ci teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoa keu lôn mak beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo ku. Teunyata watée geumeudoa beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batée ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacét ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajée, bajée ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doa ureuëng chik. Ci meudoa. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoa keu lôn beumalém ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuh ka malém kawoe singoh." Tites ju sigoe meunan. Doa. Doa gurée pih lagée nyan, geukheun lé gurée, "Jak aju aneuk meutuwah, doa lôn ngon kah." Uma kok beres nyan. Droeneuh ureuëng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh, ci na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe, cit lakée meu'ah, na pernah kejadian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulée. Nan deungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulée. Bék bak ulée lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulée droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh." Nyang hei bang keu lakoe, "Bang." Neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga. Seuôt lakoe beujeuet keu inong salihah, gata beuasoe syeuruga. Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagèe nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk putôh. Bah takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureueng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kok patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat, droeneuh beuna lungkai-lungkai, beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureueng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bèk peurumoh gob. Bèk ka peukeuramat umum nyoe. Bèk nanti watèe woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bèk mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambô ngon geulungku lé peurumoh gob, gadôh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureueng inong, ureueng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong nyan, tamong syeuruga droe ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureueng inong nyang na lakoe bak ridha, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah teulapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watèe ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureueng inong yub tapak aki lakoe. Nyang keujeuet teuh geuboh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bèk beungèh-beungèh, neuteugom ju bak tapak, neueu teuh lakoe keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumboi padum keunong garah hai kubeudôh. Itanyoe agam pih bèk woe tajak tes nteuk. Apeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Beuklam. Ya, syeuruga yub tapak aki kèe nyan theun syeuruga meulayu. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulèe silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob, na neutu'oh cara ngon ibi silop nyan? Ngon ureueng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureueng po silop nyan tagusu-gusu bak ruang rumah, masya Allah. Kok ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureueng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai tayang puta lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Keu na pike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuk sot ha. Ka tagusu-gusu kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga ngat meureumpok syeuruga, beumeureumpok ridha la. Ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kèe diabetes. Neupajoh ju lom, bu neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pih bèk tamah ngat bagah maté nyoe. Bukai lé, panyang nyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita, durhaka terhadap dua ibu bapa, han tamong syeuruga. Salom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tu'oh namimah? Meupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé teuh bak katom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa, geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya ijak ju u laôt. Peue buet Iblih u laôt jak keumawé? Kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih, "Eungkôt, eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga. Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah." Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bai deungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt peugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah, mandum-mandum kan peugah-peugah. Supaya bèk panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai, meunyoe basa tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, ciap, geutarek lidah lé Allah. Geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubit silop swallow lidah. Keubeue, ubit silop mirado. Tapi eungkôt hana nyan kalon. Maka ureueng nyang meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée ma, peubuet watée manoe droeneuh. Ha, ni kan kah sigaga sapeue neuseuôt. Parak teungon. Watée maté. Watée maté geupeukreueh lidah kok ya tu. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syuruga. Tapi gara-gara na mupat kheun keu gob macam dum, watée keuneuk maté geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ok ma keu ok?" "La ilaha illallah." Ikan nyan mantong taseuôt. Oh. Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka." Jadi maté pahan kèk honda-honda kok pakai. Gara-gara mupat, meunyoe meunan ureuëng mupat han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu, saboh teuk bék panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureuëng peuputôh syedara, yang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureuëng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujut bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syurga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syurga ureuëng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin yang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureuëng meusihé, ureuëng beurmusoh-musohan, ureuëng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureuëng mupat, nya, ureuëng meuzina, nyan mandum, ureuëng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Syakban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat. Taubat wa yutraku, dan meninggalkan. Bék lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi, woe rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah. Lakée meuáh desya bak mak ngon ayah. Neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabe-sabe teutangga neuh sira neuwoe neumumat-mat jaroe. Neulakée meuáh, neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bék tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom laju lakoe neuh, tapi lakoe droe bék lakoe gob. Lakée meuáh neupeumeuáh bang, droeneuh bang ka tujoh boh aneuëk, ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geuta treb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuëk miet. Nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua ka tujoh ka awaknyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabe-sabe droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn di rumoh bang ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, ku peuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulang lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeuáh desya lôn bang. Neujak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neumaglung magun bang. Padahai neujak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun sering that-that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Bang, aneuk kudoa selera droeneuh bang. Neupeumeuáh desya lôn. Lakée meuáh. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teubiet na lé desya, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng tajak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét di tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meuáh lôn peugah cirét, geuh sibuleuen cirét di tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama di tanoh suci, nyoe pat ciriek atau kubloe yarab. Ciriek jak peuleumah, keupeue ciriek? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyoe pat izam-zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geupakan, harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb laju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob teundeuk, tanyoe teundeuk, teundeuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana teupeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadôh tamumpeuen lam buleuen puasa. Ka, nyoe meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa.